Salvete plurimum fautrices et fautores latinitatis vivae. Alexius Cosanus sum, loquor latine, publico, quaque septimana opuscum Cosani. Sibultis legere, pristinas editiones, et recentissimam potestis invenire nexus hic in descriptione pelliculae, nec non in area commentatoria. Sibultis mihi stipicula fauere, quae so consideretis, quia non tantum mihi fauebitis, etiam alis qui legunt opusculum qui fortasse non in conditione versantur favere Aemilius Choran dicebat si loquor cum dextero si loquor cum homine de parte dextera sum sinister si loquor cum homine de parte sinistra sum dexter assentior quam maxime hodie erit tribuna politica erit disceptatio interbidenium et trumpum spectabo procerto. quia aliquo pacto erit catarsis aliquo pacto erit aliquid dolendum erit aliquid terribile uere conditio politica mundana et skitisi legitis opusculum quia semper hoc volo uobis plus minus significare est pessima condicio mundana politica est pessima semper est seligendum inter inter pessimos eh, minus pessimus est qui seligendus est bah et est condicio ardua ardua non mihi qui a mihi suffragium non est dandum ergo plane neglego et etiam si suffragium dandum sit veri simile neglegam uh, quid est quod pessime fero pessime fero malignitatem hominum mm. ergo bidenius mihi videtur ineptus praeses immoralis est mea sententia quia sic dixi si cum dextero sum sinister nil hominus dixer in conservativum id est uh, ergo dicamus mihi non placere quomodo agant res ex illa factione in civitatibus foederatis nec non in Italia qua plus minus habemus ai qui in parte uh, de trumpo qui dicendum est loquitur valde maligne loquitur verbis vix dignis praeside. Ergo, vere est condicio terribilis, terribilis. Uh, displicet maxime, videre populum odisse, et bene se ha, ide, odisse male semper se abet, videliceto oportet habere mediocritatem animi versari in illo limine aureae mediocritatis. Hm? Mm? oratio suadente. Nil hominus sic iste est per senilis. Mm. Loquimur debidenio videlicet. Et multi eh, inter quos etiam Donaldus trumpus numeratur dicunt, ah, sic, fortas est senilis, sed nunquam fuit acumen ingenii. Hoc ego nescio. Non nulli dicunt, sic, peiuscules e habet, sed nunquam fuit dicamus eximius politicus hoc ego nescio il hominus irridere eum hominem sene scante mihi uidetur mm, a liquidre probandum a liquidre probandum mm. mihi cor corripitur quotiescunque video eum nescire ubi sit quid faciat ubi locorum vere vere dole vere toto corde dole qui habui multo savos senes et eh, est terribilis condicio est terribilis condicio trumpus ut dixi habet historiam suam personale maculatissima habet terribilia o economiche puto omnia meliuscule Fore incivitatibus federatis in statibus unitis sic, si egoistice cogito, uh, vivat trumpus, vincat quia vectigalia procerto melius habebunt. Sed vere, amici mei est, est in credendum quam difficile se habeat nuper serie accipere politicam rem. Et hodie locur valde aperte dere politica neque est in animo mihi exercere bonismum scitis bene qualis sim non fingo libenter non placet mihi fingere placet mihi nitidis verbis loqui etiam si non datur semper quo maxime doleo maxime doleo hoc non nunquam fieri assenti or plane cum tokin eh, id est de re politica plane sentio plus minus pl plane plus minus plane ut tolkin ehm um, ergo non placet res politica minim placet minim placet uh, sum dexter sinister fortasse dixerint messe dexterum sed vere me horripilant multa dicta conservativorum hominum ergo mm, videtis eh, videtis non esse vere eh, meam sententiam commune mm? Eh, proximo